Hey guys, welcome back to my channel. Brian here, hope you guys are doing okay. Today we're going to be reacting to the final episode of Love Mechanics. I can't believe I'm here. I want to thank you for suggesting this to me, and also thank you for being so respectful and really allowing me to enjoy this at my own pace without spoiling anything. Again, thank you for being here and thank you for your time. Before we start, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Let's not waste any more time. Let's go ahead and start. Here we go. I forgot how it ended. Oh my god. Oh my god. What? เฮ้ย นายเป็นใครเนี่ย เราเป็นแฟนกันครับ ออกไปเดี๋ยวนี้ Hey. ไม่ครับ ผมจะอยู่กับมาร์คพี่ออกไปก่อนนะเฮ้ย มาร์คผมขอกลับไปก่อนนะ Like that his parents are color coordinating their outfits. That's kind of rude to kick him out. พอดีพ่อกับแม่แวะมาธุระแถวนี้ ก็เลยแวะมาหาไม่รู้ว่า ไม่เป็นไรแม่ ผมก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้สักที รู้อะไร รู้ว่าแกมันมั่วแค่ไหนน่ะเหรอ พ่อ So inappropriate. พ่อจะพูดอะไรกับผมก็ได้นะแต่อย่ามาพูดแบบนี้กับพี่วี Right. ทำไม มันสูงส่งมาจากไหน เขาเป็นรุ่นพี่คณะ แล้วไปคบกับมันได้ไง เงียบทำไม Well, ว่า because ตอนนั้นเนี่ย แกเมาจนจำไม่ได้ แกจะคบกับใครก็ช่างนะแต่ช่วยหาดูพวกที่มีชาติตระกูลกว่านี้หน่อยได้ไหม damn. อย่างน้อยอะเขาก็ดูแลผมดีกว่า Ouch. มาร์ค แกรีบไปเก็บกระเป๋าเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะพาแกไปเรียนที่ใหม่ So what? Okay, V. Money can't buy everything. I'm afraid that this is gonna discourage him from continuing to pursue Mark because he probably feel like he's not good enough for him. Or he feels like his parents might think that he's not good enough for him. But I hope that he knows Mark well enough that he doesn't care how much money he has or he doesn't have. The fact that Mark has seen him work so hard to win him over again, that should be enough. So I hope that V doesn't get discouraged too much.
เป็นไรวะไอ้ม้ามันโทรมาดิแล้วมันบอกว่าแบบกำลังจะไปบ้านแล้วก็ตัดสายไปเลยบ้านไหนวะบ้านไม่ก็มีบ้านเดียวปะวะกูเป็นพ่อมันเว้ยคงพากลับกรุงเทพอ่ะแล้วค่อยว่ากัน Maybe their house เชี่ยแล้วกลัวไงอ่ะ or no งั้นมึงรีบไปขวางเลยมึงไปหาที่หอก่อนถ้าไม่เจอเว้ยค่อยไปดักตามทางหลวงอ่ะว่าคนแม่งคู่กันยังไงไม่ต้องเจอเว้ยคราวเนี้ยจะไม่มีทางปล่อยให้มาร์คหลุดมืออีกแล้ว right มึงรีบมาเลยเว้ย I knew it เฮ้ยทำไมวะ What's the reason สวัสดีครับสวัสดีครับ โทษทีนะพี่พอดีแบตหมดอ่ะ คือพ่อแม่ผมอยากมาเห็นบ้านพี่ คือจริงๆแล้วอ่ะพ่อผมจะพากลับกรุงเทพไปแล้ว แต่แม่ช่วยพูดไว้อ่ะ บอกว่าให้ลองมารู้จักบ้านพี่ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกที interesting they're fine ขนมจ้าไม่รู้ว่าจะมาก่อนเลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้เลยจ้ะ this could be very interesting he ทาง needs to นี้เอง drop เนี่ย that ก็ไม่ได้บอกก่อนต้องขอโทษด้วยนะคะว่าเป็นหยังดอกค่ะ คนกันเองทั้งนั้นพ่อเขาก็ไปตีไก่อยู่เดี๋ยวก็กลับมาจ้ะรอก่อนนะ he's judging นี่ของวีเหรอคะแม่นละจ้ะตอนเด็กๆอ่ะวีก็ชอบเตะฟุตบอลมากเลยนะคะ ขนาดโค้ชเนี่ยยังชมเลย ถ้าไม่ติดว่าจีบแต่สาวเนี่ยป่านเนี้ยติดทีมชาติไปแล้วค่ะ alright maybe not the time she's just proud of him คุณรู้ใช่ไหมครับว่าพวกเขาสองคนเนี่ยคบกัน โอ้ยหูสิคะ นั่งมองกับดาวอังคารยังรู้เลยค่ะ ดี งั้นผมขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ อืม ผมไม่สบายใจเลยที่ให้มาร์คคบกับลูกคุณ ผมว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่เหมาะกัน because แล้วแบบไหนมันถึงเหมาะสมล่ะ นั่นน่ะสิคะ ฉันเห็นเขาสองคนก็ดูมีความสุขดีนะคะ correct ตอนนี้มันก็อาจจะใช่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อเขาเรียนจบแล้วทำงานสร้างครอบครัว ถึงวันนั้นเนี่ยมาร์คจะยังมีความสุขอยู่หรือเปล่า that's not for you to decide sir ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะยังไงอะผมก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุด คิดว่าแค่นั้นมันพอหรือไง แล้วพ่อรู้ได้ไงว่ามันไม่พอ ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะหน้าเหมือนแบบ right มาศาสตร์ ผมรักพี่วีครับเพราะพี่เขาทำให้ผมมีความสุข mm-hmm. ได้มากกว่าพ่อทำให้ผมทั้งชีวิตอีก แกคิดว่าความรักนี่ทำให้แกมีความสุขอย่างนั้นเหรอ แกคิดผิดก็คิดใหม่ได้เลยนะ มันแค่ทำให้แกทนอยู่สภาพที่มันเฮงซวยแบบนี้ได้ไง uh-oh ขอโทษนะครับ ถึงบ้านผมจะเฮงซวยเนี่ย แต่ผมก็ไม่เคยสั่งสอนลูกผมให้ดูถูกเหยียดหยามคนที่เขาด้อยกว่า ผมว่าเรารู้จักกันมากพอที่ตัดสินใจแล้วนะครับ ฮะ แม่ มาร์คเรากลับกันเถอะ ไม่จนกว่าพ่อจะขอโทษเขาก่อน งั้นแกก็อยู่ที่นี่ไปตลอดเลยแล้วกันนะ พ่อ how rude you're in their house sir กลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอโทษแทนพ่อผมด้วยนะครับ ไม่เป็นไรหรอกที่พ่อเขาพูดแบบนั้นน่ะเพราะว่าเขาคงจะเป็นห่วงเรา He's so understanding. อย่างเดียวที่พ่อผมห่วงคงเป็นหน้าตาของเขาแหละครับ Mark is so nice. พ่อ That wasn't very nice, sir. พอลูกคุณเงินหมดมันก็คลานกลับมาเองนั่นแหละ It's not about money all the time. พ่อน่าจะเป็นคนเข้าใจเรื่องนี้ดีที่สุดไม่ใช่หรอ ก็เพราะเข้าใจไงถึงได้รู้ว่ามาร์คมันต้องเจอกับอะไรบ้าง หรือแม่คิดว่ามันจะมีปัญญาเลี้ยงดูลูกเราได้ พ่อ น่าจะยางแตกอะ Ouch. พ่อลงไปดูรถก่อนนะแม่ จ้ะ Those are some brand new spanking tires. Oh no. Somebody planted it there. Oh my god. เฮ้ยเฮ้ยเฉยแม่ล็อกประตูอย่าลงมา Oh no. ลงมาเร็วเร็วมึงจะลงมาไม่ได้หรอกแล้วมึงจะตาย Oh no, don't ทำ have ร้ายอะไรกัน mom. นะโอ๊ยฉันขอละ ใครมึงพูดผมจะฆ่ามึงวางพ่อ เร็วเฮ้ย แหวนมึงด้วย Not the wedding แหวน ring. แต่งงานฉันขอเถอะ Not the แต่ขาย wedding ที่ไม่มี ring. ตังค์หรอก มึงจะถอดเองเดี๋ยวกูให้มึงถอด ฮะ เฮ้ย เฮ้ยมึงเป็นนักเที่ยอะไรอะเผื่อของมึงฮะหลังอะไรเอาไปเดินเฮ้ยใจเฮ้ย It's good that they followed them. มีลูก พ่อเรารีบไปจากตรงนี้เถอะนะไปเถอะ Now let's fix your tires first. ขอบใจจ้ะ อ๋อแล้วก็ตำรวจจับคนร้ายไปแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเชิญเราไปสอนอให้ปากค ขอบใจจ้ะ ำงั้นเดี๋ยวกูไปดูแม่ในตัว ได้ See, sir, money can easily be taken away from you, but kindness and compassion never. มาผมช่วยดีกว่า ขอบใจมากนะจ๊ะวี ไม่เป็นไรครับ มาแล้วจ้า มาแล้ว กินข้าวกันก่อนนะจ๊ะ คงจะหิวแย่แล้ว มา ขอบคุณนะ แต่ผมยังไม่หิว Your pride is full, you mean? มาเลยจ้า Right? Look at mom. นั่งก่อนจ้านั่งก่อน อันนี้ส้มตำ อันนี้แกงอ่อมจ้า เฮ็ดเองกับมือเลย I'm so happy. ได้ใช่ไหมจ๊ะ ได้สิคะ โอ้ยน่ากินจะตายไป กินเลยจ้ะกินเลย Give dad a beer and let's talk to dad. Let's loosen him up a little bit. อุ้ยบอกท่านได้บอกนี่ปลาแดกน้ำถ้ากินไม่ได้เดี๋ยวไปทำให้ใหม่นะจ๊ะ She likes it. โอ้ยแซ่บเวอร์อร่อยมากเลยค่ะ ร้านในกรุงเทพยังสู้ไม่ได้เลยนะคะเนี่ย Oh, that's nice. แน่นอนนะจ๊ะปลาร้านี่นะ หมักเองกับมือเลยจ้ะ หากินที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ชอบกินเยอะๆเลยนะ กินเลยจ้ะกินด้วย This ไหม is really nice. I love แม่ this. เดี๋ยวพ่อไปดูรถก่อนนะ That's fine. He'll warm up. He needs time. I think Vee's dad needs to have a one-on-one with him.
luckily they have a shop. เสร็จแล้วครับ แต่ว่ายางมันคนละไซส์กัน มันก็พอใช้ได้อยู่พรุ่งนี้คงต้องไปเปลี่ยนที่ร้านยางนะครับ นี่ถ้าพ่อผมพูดอะไรแย่พี่อย่าห้ามผมนะ ผมขอโทษนะ ที่พูดจาไม่ดีก่อนหน้านี้ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเองต่างหากที่ต้องขอโทษที่สวนออกไปแบบนั้น ที่ผมมาที่นี่เนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมาดูถูกใคร ผมแค่อยากจะมั่นใจว่าถ้าวันหนึ่งผมไม่อยู่แล้ว คนที่มาร์คเลือกเนี่ย เขาจะดูแลแล้วก็ให้ความสุขกับมาร์คได้ Understandable. ก็เป็นลูกคนเดียวของผม He needs to feel that. Mark needs to hear that from you. ถ้าคุณแคร์แต่หน้าตาตัวเองเนี่ย คุณคงจะวกรถกลับตั้งแต่ทางเข้าบ้านแล้วล่ะ คนที่เหมาะสมกัน รักกัน ไปไม่รอดก็มี แต่นี่นอกจากจะต่างกันแล้ว ก็ยัง เป็นผู้ชายด้วยกันทั้งคู่ ก็นั่นนะสิ แล้วคุณไม่คิดจะห่วงเหรอ คุณรู้ไหมครับว่า ตอนที่ลูกชายคนโตพาคนรักที่เป็นผู้ชายมาที่บ้านเนี่ย ผมเนี่ยโกรธจนตัวสั่นไล่ตะเพิดออกไปหมดแต่พอผมหายโกรธแล้วมันก็กลายเป็นความห่วงว่าญาติจะรักได้ไหมห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงนั่นห่วงไปหมด ผมก็พอจะนึกออกนะ ตอนที่วีกับมาร์คอยู่ด้วยกันผมเห็นเขาทั้งคู่ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เป็นแบบนี้แล้ว คนเป็นพ่อแม่ยังจะต้องห่วงอะไรอีกนะครับ วีอาจจะไม่มีอะไรให้มากมายครับแต่วีจะมอบความรักให้กับมาร์คลูกชาย อย่างมากที่สุดเท่าที่วีจะทำได้ That was nice. โทษที แจรถครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ครับ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับนิดๆหน่อย ไม่ได้สิครับ ไม่งั้นผมไม่สบายใจนะ ๆไม่ได้เหมือนกันครับ ถ้าผมรับมาผมก็ไม่สบายใจเหมือนกัน เอาเป็นว่า อย่างน้อยก็ให้ผมได้ขอบคุณแล้วกันนะครับ ครับแต่ถ้าจะขอบคุณต้องนู่นเลยครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะก็เป็นอย่างจ้าอันนี้ติดไว้เผื่ออยู่ระหว่างทาง To go. ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะจ๊ะมาร์คบอกว่าพ่อเขาไม่กินเผ็ด ยังไงก็ขอบใจมากนะ ครับ มั่นใจนะว่าดูแลมาร์คได้ มั่นใจครับ ดี แล้วจะคอยดู As you should. เดี๋ยวผมว่าผมขับรถไปส่งกลับโรงแรมดีกว่าจะมีอะไรช่วยเหลือได้ระหว่างทาง เอาละค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
I love that this ended well and they didn't let it drag throughout the entire episode, because that would have been annoying and unnecessary. So love that their parents got along and Mark's dad ตาม softened กัน up. มาเด้อ See, เอ้าแล้วทำไมผมไม่กลับไปกับพ่อแม่ because you're staying here. เอาไม่ทันแล้วมั้งฉันสงสัยต้องนอนค้างเดียวแหละ โอ้ยโทรตามพ่อมารับไม่ทันนะ เฮ้ยไม่ต้องเลยเมย์จ้าสินอนให้ดี Mom is so cute. ไม่เป็นไร เฮ้ยไม่ต้องแล้วนอนนี่แหละ It's so dark. พ่อนิดนึงนะพ่อยังไม่ได้กินอะไรเลยนะอืมแม่ป้อนให้อ้าวเป็นไงคะ It's good. ขออีกสักครั้งสิ อ้าว He's so happy. I love the lighting in his room. สวัสดีครับ Did we lock the door, guys? ขึ้นมาทำไมเนี่ย เอ้าเป็นแฟนกันแล้วต้องนอนก่อนกันสิ เดี๋ยวใครแฟนพี่แล้วนี่ยังไม่พ้นช่วงคุมพื้นเลย On probation. ยอมแล้วครับ What else do you need? He wants to be the one to do it. วันนี้ขอบคุณนะ เป็นจะขอบคุณนะเป็นพูดคำว่ารักให้ฟังอีกทีได้ไหม วันนี้ก็พูดไปแล้วไง นะอยากฟังอีกอ่ะเอาชัด รัก ๆมึงเอาดีๆดี รักพี่วีครับ ครั้งเดียวพอแล้ว Look at me. พี่ก็รักน้องมาส Masa. พี่รู้ชื่อนี้ได้ไงเนี่ย Mom แม่มึงเนี่ยแหละมึงเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอ่ะแถมยังมีอีกชื่อหนึ่งด้วยนะเว้ยมาซาคุ ถ้าเรียกอย่างนี้อีกนะ ขึ้นไปนอนข้างบนดีกว่า เฮ้ยโอ้ล้อเล่นนะ Lolan. ไหนๆเราก็รักกันแล้วอะแบบเนี้ยถือว่าเป็นแฟนได้ยัง Yeah? Mark? ม Hello? านอนด้วยซะขนาดเนี้ยยังต้องถามอีกเหรอ He just needs some confirmation. That's all. นี่มึงรู้ใช่ไหมว่า เป็นแฟนแล้วจะโดน Okay. ไม่เอาพี่รู้ว่าไม่อยู่ห้องข้างอะ กูหมายถึงก่อน
Again? เฮ้ยเอ๊ะทำอะไรกันนะ มึงจะเขินทำไมอ่ะก็เป็นแฟนกันแล้ว โอ้ยเอาไปเลยชิวความหักไปแล้ว มึงนี่ทุกงานเลย Is there no lock on this door? And does he not know how to knock? แล้วเนี่ย2 ปีเพื่อนได้อยู่แล้ว รู้เนี่ยโต๊ะหนูอยู่นู่นอ่ะ ยังไงก็ไปแจมได้นะ ได้เจอกัน เจอกัน Uh-oh. เฮ้ยเหี้ยห้องนี่ เอ้าพี่ยูผมขอโทษครับ นี่ชนน้องไม่พอ ยังมาชนกูอีกเหรอเนี่ย คือไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พี่เดี๋ยวผมเอาไปซักให้นะ ขอโทษจริงๆพี่ยู ไม่ต้องให้คืนนี้ดูไอ้เป๊กมันคืนเลย ไม่พี่ไปถูกหน้าเพื่อนนะพี่ หน้าคุณนะเราเนี่ย Oh, him. มากับไปกันเหรอครับเด็กวันนี้กินเยอะนะเมาแบบวันนั้นพี่ไม่ได้เอายาแก้เมามาด้วยถ้าเรื่องเล่าเรื่องเบียร์แค่นี้สบายมากพี่ ผมไม่เมาแบบวันนั้นหรอกแหมพูดขนาดเนี้ยขอลงไปแล้วป่ะรอบหน้าได้นัดรวมกันได้ครับ แล้วเธอทำกันได้มาแต่นั่นหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ พี่วีคะ พี่เลิกกับพี่พลอยแล้วเหรอคะ Hmm? ใช่ครับแต่ทำไมอ่ะ โอ้พอดีเพื่อนหนูคนนี้เนี่ยเขาชอบพี่ตั้งแต่ตอนรับน้องแล้ว No, no หน่อย ma'am. ได้ไหมอ่ะ No ma'am. Nice try. Thank you for asking. เอ้ย ถ้าพี่ไม่ชอบมันไม่เป็นไร ถ้าแบบหนูเนี่ยพอไหวไหมอะคะ เอ้าพี่นี่ คือมันไม่ใช่ว่าพวกหนู2 คนไม่ดีนะ She's very forward. พี่มีแฟนแล้วอะครับนี่ไงแฟนพี่นั่งคอนโดอยู่เลย พี่เอาหนูปะเนี่ย แต่ลุกขึ้นอีกครับ เป็นแฟนกันหนู ใช่อ่ะ โอ้ยจับมือแบบนั้นอะหนูก็ทำได้ How about kiss? งั้นถ้าแบบนี้อ่ะใช่อ่ะเฮ้ย ถ้ามึงหอมไปขนาดเนี้ยแล้วแม่งไม่เชื่อกูว่าเล่นจูบไปดีวะจูบเลยจูบได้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  Oh my god. I hope he didn't have his phone on him. That looks fun. Hashtags. They always come here. เขาจูบถีกันสาน้ำมานะ They made out in the ด้วย pool? อะไรวะไอพี่วีไปผัวกูเนี่ยต้องตั้งแต่ตอนรับน้องแหละป่านนี้พี่เขายังไม่รู้จักชื่อกูเลยมั้งทำคนทำปากกูเห็นพี่ก็แอบเห็นกันตั้งแต่กับพี่พลอยพลอยต้องขอเลิกกันแหละจริงปะเนี่ย Just shut your trap, girl. ทำไมเลิกกัน You don't know the whole story. เดี๋ยวพี่เขาก็ซื้อมันไปหาคนอื่นกูก็ว่างั้นอยู่ได้ไม่นาน Let him know. Yeah, you better run. Chismosas! Let's get lost, girls. สรุปปิดเทอมนี้มึงกลับบ้านปะ
คงอยู่นี่แหละให้ฟิลมันชวนไปเป็นพี่ติวที่ค่ายวิศวะแล้วพี่อ่ะถามได้ถ้าแฟนกูอยู่กูต้องอยู่ดิครับ ใช่ไหมอยู่ด้วยกันทั้งเทอมอ่ะพี่เบื่อหรอเบื่อดิเบื่อตัวเองอ่ะที่ไม่เคยหยุดรักเลยเอาดีๆเบื่อบอกเป็นไรเนี่ยก็แค่อยากรู้อ่ะ I understand why he asked that. ฟังกูนะพี่อ่ะไม่เคยเบื่อน้องมาร์กหรอกครับ Yeah. เพราะน้องมาร์กอ่ะน่ากินขนาด เบื่อได้ไงวะ ต่อให้มาถ่ายก่อนค่อยมากินก็ได้ไม่ไปไหน Too late. They're so cute. Look at those mugs, they're so cute. Who is it? Okay. ทำตื่นเหรอโทษทีป่ะ ใครโทรมา ไอ้เหนือมันชวนไปทำค่ายอาสาปีนี้มันเป็นประธานไง เราติดต่อมาเลยนะ ก็ไปแหละ ไปดิต่อจากนี้ทุกเย็นอ่ะกูจะต้องติดประชุมนะถ้ามันดึกมันก็นอนก่อนเลย I get it. What time is it? ว่าไงประชุมอยู่ งั้นผมนอนก่อนแล้วนะ นอนไปก่อนเลย เสียงเพลงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร น้องซ้อมเพลงไปออกค่ายอ่ะแค่นี้ก่อนนะ เอ้า What is V doing? เฮ้ย คิดมากอ่ะงานค่ายกลับดึกแบบนี้แหละ แต่เล่นกลับดึกเป็นอาทิตย์แถมตู้มันเลยกินเหล้ากินบุหรี่แบบนี้ปกติเหรอวะ ปกติ เอ้าปกติก็เชี่ยแหละ แม่งกูเห็นมาเยอะไอ้พวกคบกับแฟนนานๆอ่ะ พอเลิกกันทีแม่งคบกับใครต่อไม่ยาวทำไมอ่ะ ก็ติดใจความโสดไง เสือที่อยู่ในกรงนานๆพอได้เข้าป่าแม่งออกล่าไม่ยอม เชี่ยทำไมนี่มึงคงจังวะเรียกเชื่อเลยคนอื่นมันจะพูดอะไรอย่างนี้เป็นแบบนี้ Helping. มึงเห็นด้วยปะล่ะ ก็จริงนะมึง เห็นไหมมา มึงพอแล้วนะ ถ้าพี่เขาบอกว่ามีกูให้คนเดียวกูจะเชื่อนะ Mm-hmm. ครับผมฟังนี้สิวะ
ไอ้หมากูไปประชุมแล้ว โอเคครับ What are you up to? Follow him. วีได้ใช่ไหมพี่ I knew it. I'm sure he's telling the truth. ตามไปได้ไหมเลยพี่ What is this? Wait, what? This is a bar? What is this? อ้าวมาร์คมีโต๊ะนั่งหรือยังเนี่ย Huh? พี่หาให้ไหม ไม่เป็นไรครับ คือพี่วีเขามาทำงานที่นี่ Oh! อ้าวแล้วเขาไม่ได้บอกมาร์คหรอ เมื่อก่อนพี่ชวนยังไงก็ไม่ยอมมา อยู่ๆคราวนี้ขอมาทำเอง เห็นมันบอกว่าแก่แล้วถึงวัยจะต้องสร้างตัว งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวกันนะ Oh. I wonder why he didn't tell him the truth. He knows that he's tired. เอ้าทำไมยังไม่นอน นอนไม่หลับ ก้าวนะก้าวนี่ทางนี้ พาไปไหนเนี่ย ถึงแล้วอีกแป๊บนึงนะมึงเห็นปะเนี่ย ไม่เห็น โอเคแล้วไปนี่ขวา จะถึงตรงเนี้ย แป๊บนึงถึงแล้ว เดี๋ยวก่อนนี่แหละมึงหลับตากันนะ อือฮึ 3 2 1เซอร์ไพรส์โอ้โห That's really cute. ก็ตั้งแต่เป็นแฟนกันมากูยังไม่เคยดินเนอร์ดีๆกับมึงสักครั้งเลย ไหวป่ะไหมเนี่ย ก็เป็นเงินจากเด็กเสิร์ฟที่มึงไปตามจับโป๊กูแล้วเนี่ย Huh? คือเจ้าของ He ร้าน knows. ของเรา ขอโทษ ก็จริงๆก็ไม่เป็นไรหรอก เป็นกูก็ตามไป แล้วถ้ามันไม่โป๊อ่ะ พี่จะบอกผมปะ บอกดิ กูตั้งใจจะเอาเงินเดือนก้อนแรกอะให้มึงอยู่แล้ว Oh. กูอะสัญญากับพ่อมึงไว้แล้วว่าจะดูแลลูกเขาให้ดีที่สุด It's a promise ring, right? It's pretty. มันอาจจะไม่ค่อยรู้นะ แต่กูสัญญาว่าครั้งหน้ามันจะต้องรู้กว่านี้ Doesn't have to be.
เอานี่ แค่นี้ก็พอแล้ว เขินนะดิทำไร ถ่ายรูปไว้ It's his turn. แม่ยิ้มอะไรอ่ะ เปล่าไม่มีอะไร He sees it too. Oh. Up. We all know what she means, sir. That's okay. Yep. Oh. คืออะไรจ้ากินไหมเย็นหมดแล้ว That's beautiful. From this to this. Cheers. I remember this. What is a part? ช่วยเลยขอให้มึงหันใจมากูขอแค่ให้มึงมีความสุขกับใครสักคนที่เขารักมึงอ่ะ It was you. It was with you, sir. Oh, I really like this series. There's still a lot of time left. ในเวลาของ I วัน figured. ไหนอะของหวาน นี่ไงของหวานกินแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวดิ ไม่ค่อยได้ขึ้นมานี่เลยอะขออยู่ชิลก่อนได้ปะ ใครบอกว่าจะกลับห้องครับ Oh my god. Oh my god. พี่จะบ้าเหรอ เดี๋ยวคนเขาขึ้นมาก็เห็นหรอก ดึกขนาดเนี้ย
ไม่มีอะไรขึ้นมาแล้วแล้วก็แฟนกูน่ากินขนาดนี้ Oh my goodness. คิดว่ากูทนกับถึงห้องไหวอ่ะ Seriously? มีข้อแม้นะ อะไรวะ Huh? เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย พูดมึงเหมือนรุ่นพี่เหรอ Wait, what? พี่ให้โอกาสมึงพูดเบาๆกับพี่ครับ มันเฮียจริงดิ Oh my god. กลัวนะครับพี่มาร์ค Me กลัว too. พี่มาร์คนะครับกลัวจริง พี่จะลงโทษน้องวีพี่ขอสั่งให้มึงดู Oh my god. หมดดิ ได้ครับพี่ Oh. ไม่ช้าจังวะ เฮ้ยใจเย็นกลัวนะครับพี่ เฮ้ยดูเหมือนกันนะครับพี่มาร์คใจเย็นพี่ค่อยคุยกันนะพี่มาร์คพี่มาร์ค Mark. They really did it. แค่นี้หอบแล้วเหรอ กูไม่ได้ทำนานแล้วป่ะมันไม่ต้องหอบเป็นธรรมดา Round 2. งั้นรอบเนี้ย I knew it. น้องอยู่เฉยๆเลย พี่จัดการ Huh? โอ้ยพี่มาร์คโอ้ยพี่มาร์คพี่มาร์คโอ้ยพี่มาร์ค You know what? พี่มาร์ค Damn, I was not expecting that. Alright. Episode 10. I was very happy with the way it ended. I thought it was cute. They ended up spending the night alone, uninterrupted, and did a few things here and there, but you know, that's what couples do. One of the scenes that stood out to me was when Mark asked Vee if he was bored in the relationship. I related to that scene so much because during the early stages of my relationship with my partner, first few months was fun. You know, you get to know each other better. You get to experience new things together. It's fun. But it got to a point for me where I noticed that I'm like, we're doing similar things over and over again. Aren't you bored? But that was more like me asking myself whether or not I was doing enough to make this relationship interesting, to make sure that him choosing me was worth his time. I was questioning myself whether or not I was doing enough to make sure that his decision to be with me was the right one for him. So I was doing all that in my head because in my mind, not doing anything or doing the same thing over and over again, in my mind I interpreted that as, oh my god, he's getting bored with me. What else could I be doing to make sure that his time being with me is worthwhile? But eventually I learned that you don't necessarily have to do anything fun or special or new. Even if you were just home doing absolutely nothing, I think we got to a point where like content and happy with each other that we didn't really need to do any of that. I related to what he said because I felt that during the early stages of my relationship. I was like, shit, he's getting bored. He's gonna find someone else, you know? But eventually, once you get to know each other better, through communication, obviously, is very important, that you learn that you don't have to be doing all of that extra stuff all the time. Even though it's nice, it's not necessary to make a relationship work. I think you just need to be open about it. And it's a lot easier for me to say it now, but in the beginning, God, it was like the hardest thing to do. But you find your way to make your relationship work if you feel like it's worth making it work, you know?
Anyway, I thought that scene was very personal to me, and I really related to that. So Mark's parents, oh my god, I was not expecting for them to show up in Mark's dorm or apartment and to see Mark and Vee get semi-intimate. But I was so glad to see that Vee was not afraid to admit to them that he's dating their son. I think Vee has done so many things already just to prove to Mark how much he cares for him and values him and loves him. I think he's done more than enough for him to just stop here and pretend like he's not dating Mark. It just wasn't an option for Vee. He held his hand and he said, yeah, we're a couple. You know, whether you like it or not, we're a couple. And Mark's dad obviously didn't take it well initially, but I think after spending more time with Vee and his family, especially after speaking with Vee's dad, I think Mark's dad realized that, you know, he doesn't have the full picture. I was moved by Vee's and Mark's dad's interaction and conversation because in a way, for me, it was unexpected because I didn't think Vee's dad would be this accepting and open-minded, especially because of my first impression of him. But I'm so glad that I was completely off because Vee's dad is so open and so accepting. And I was also pleasantly surprised by how receptive Mark's dad was when he was talking to Vee's dad. And just seeing them talk so candidly about their sons and about their worries really got me emotional because, you know, you hear so many stories about parents disowning their gay sons or daughters just simply for being gay. Sometimes they label them as an embarrassment to the family. The list goes on and on. But seeing these two grown men, these fathers, talk about their sons so openly was just amazing to me, especially when I think about society's expectations of men and how they're less likely to open up about their feelings and their emotions and their fears. So it really made that scene even more special for me because of how open they were to each other. It was also nice to see Vee's dad essentially validating Mark's dad's fears and worries. And I think sharing his own experience to Mark's dad and help him realize, you know, it is kind of a big deal, you know, when you see your son dating another man or another boy. And when he also told Mark's dad what he sees when he sees Mark and Vee, he sees them very happy and they make each other smile, and basically told them, you have nothing to worry about. They care about each other, they make each other happy. That's not something that you should be worrying about. So I thought that was very helpful, and I think that helped opened up Mark's dad's mind a little bit and eventually help him be more accepting and be more understanding and be more open-minded that his way of thinking isn't the only way of thinking. I'm glad that he was very receptive. That scene really made me happy and sad at the same time. I was feeling different emotions as I was watching that because I couldn't help but think, like many gay kids, I went through a point in my life where my parents had to tell me to act less girly or not act girly or act like a man just so that I wouldn't get teased by the other kids or even by their parents. I remember my mom would get into arguments with her friends whenever she would hear them refer to me as a gay boy, and my mom would always try to defend me and tell them he's not gay, he's just a nice, well-behaved kid, even though I would always get in trouble for doing a whole bunch of other shit. But that was my mom's way of defending me. To be completely honest, defending me from the world that really wasn't ready to accept or understand people who are different like myself. So seeing this was incredibly moving for me because this right here would have been so helpful for not only me but for a whole bunch of little Ryans growing up. Having a parent who is unapologetically accepting of who you are and who you choose to love, and who is so proud of you for just being who you are. As cliche as it sounds, I honestly believe that having this would have been nice to have as a kid. One of my biggest wishes in this lifetime is for kids to not have to come out and not have to have that fear of rejection, because you learn it from young age that depending on the type of household and society you grew up in determines you as a person. I wouldn't have to hide for 23 years who I was if the environment for me as a kid felt safe for me to be
who I was, be a gay little kid. But unfortunately, that's not how my environment was structured, which really affected me as a person in general until this day. Because I can't help but think the possibilities or the opportunities I missed out on because I didn't feel comfortable for who I was for the longest time. So again, even though this is a show, it happens in real life, and I can tell you from experience, this would have helped me as a kid. So that's why I got super emotional, because I was feeling happy for them, but at the same time I also applied it to myself and how this would have fit into my life as a kid. I guess I don't know where I'm going with this, but I hope I'm making sense. Anyway, I'm rambling now, but I really liked that scene. I thought it was very moving and very relatable, oddly enough. Anyway, moving on to Mark and Vee, I am so happy that they're finally officially a couple without any strings attached. No ploy, no nua, no krating, no pack, and with their parents on board. It's like sky's the limit now. They're officially a couple with no obstacle for now anyway. But I'm so happy and proud of Vee for still continuing to prove to Mark that he's worthy of being his boyfriend. You know, even taking up a night shift job just so that he would have enough money to treat Mark to a nice meal, and even I think he bought the promised ring with that money that he earned from the job, right? It just goes to show you how much he really values Mark. Even though Mark really didn't need any of that, I think Mark understands, and he's seen it through Vee's action without any material things. He understands and he knows and he feels how much Vee values him and how much Vee loves him. But that scene towards the end when Mark turned the table on Vee and became the aggressor out of nowhere, I'm like, what is this? I thought it was a nice twist in the end before they ended the series. Overall, I really like the series. I like their chemistry even from the get-go. I was pleasantly surprised to learn a few things about myself, oddly enough, while watching this series. That doesn't happen often, but I was very surprised and I was happy that this series made me think twice about the way I process things and the way I perceive things and the way I say things. It really taught me a few things about myself, so I'm grateful for that. With that being said, I want to say thank you to every single one of you who recommended the series to me. And I know you guys have already seen this, but the fact that you guys came back and rewatch it again with me, I am so grateful and I'm so thankful for your time, because you could be doing anything else in the world, but you are here watching this series with me. And I want to thank you for being so active and so involved in the conversation in the comment section down below. You know exactly who you are, even if you just wrote a single word or wrote multi-paragraph comments. Just know that I read every single word of what you say. I learned a lot from you guys' perspective, and I appreciate you guys just always being here, always being courteous to each other. And when I sit there and look at you guys' comments, I'm like, oh, they're getting along. Nobody's fighting. I love that. So thank you for being so respectful to one another, and also thank you for not spoiling this series for me. I know you've all seen this at least once. I hope you know how incredibly thankful I am for that, because you could have easily ruined this whole experience for me. But the fact that you guys were so patient, I know there's times where you guys were itching to tell me what's about to happen, but you bit your tongue, you held it back, and I am grateful for that. Thank you so much. Again, thank you for recommending this to me. Thank you for being here every single time, and thank you for allowing me to enjoy this series at my pace. And thank you for being patient with me and my schedule. With that being said, that concludes our reaction to Love Mechanics episodes 1 to 10. If you guys are interested in seeing my extended and unobstructed reaction video to Love Mechanics episode 1 to 10, as some of you may know, I do have a Patreon account and I do have all 10 episodes posted there, and I have my Patreon account link in the description down below. Feel free to check that out. Guys, as always, thank you so much for being here and thank you for your time. Before you go, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Until then, I will see you later.